Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson, 27 di maart, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, desde aña eskolar 2024-2025, e alumnonan di klas 1 di skol básiko lo siña lesa i skirbi na papiamento komo parti di e maneho di idioma Aruba. Ademas, Aruba Investment Summit a posishoná Aruba komo un posishon faktibel pa invershon hulandes-europeo den region di Karibe. Tambe, 150 stakeholders a uni forsa den e di dos edishon di Foro Nashonal pa Adulto Mayor. A logra konkretisá akuerdonan importante na benefisio di e grupo spesífiko aki. Ademas, e antisipashon ta grandi pa e di 18 Aruba Bank Walk and Run yega na bo meta dor di partisipá tur kuater dia, akumulando mas di 20 kilometer den kuater diferente distrikto. I den internashonal a kondená un persona ku sentensia den prizon na Brazil ku ayuda di outoridatnan di Perú, Merka i Inglatera pa e krímen di ofresé señal ilegal di televishon riba internet. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Na 2022 tabata tin un doorlichtingsrapport ankrá den landspakket na unda edukashon a forma parti di dje i na òktober ora esaki keda kla. Den rekomendashonnan ta indiká pa hasi un desishon pa e maneho di idioma korekto pa ku enseñansa na Aruba. Al respekto di esaki a pidi Directie Onderwijs huntu ku ekspertonan pa hasi un investigashon profundo ariba e tema aki den un forma di un nashonale debat huntu ku ekspertonan i stakeholdersnan den enseñansa komo tambe pafó di enseñansa. Pues awe den konferensia di prensa Minister Endy Croes a introdusí e maneho di idioma ku ta den kuadro ku e rekomendashonnan pa ku e landspakket. Awe, sinembargo, nos ta aki pa lansa e kampaña. E laga nos kumsa ku e kampaña aki bou di maneho di idioma desde awor aki te ku ougùstùs. Nos lo bai tende hopi dje esaki, nos lo bai den bario, nos lo bai na telebishon, sekshonnan pa kontestá pregunta, nos lo bai skolnan, papia ku e mayornan pa tur hende por komprondé i karga e maneho di idioma. Kiko ta enserá komprondé loke bo ta skirbi i loke bo ta lesa? Kiko e kambio ta enserá desde aña eskolar 2024 pa 2025? E ta e kambio na introdukshon di bukinan na papiamentu. Siña lesa i skirbi na papiamentu. Lèsnan speshal pa siña hulandes debidamente pa bo por siña hulandes n'e manera korekto. Pues nos no ta bai keda sin siña hulandes, ta bon pa enfoká, pasobra esei ta preguntanan ku ya ta bin kaba. No, bo mester tin un bon base, un bon fundeshi den bo propio idioma pa bo por siña otro idioma, entre otro hulandes, n'e forma korekto. Ta enfoká tambe riba hulandes den otro materianan, dus hulandes ta keda den e sistema. Pakiko introdukshon di papiamentu na skol? E pakiko? Ta sientífikamente probá ku si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno, papiamentu, nan por siña e otro idiomanan hopi mas fásil i mihó. Ta hustamente lokual m'a bin ta konta di parti di historia. Benefisio di introdukshon di papiamentu na skol. Siña den idioma materno papiamentu lo hasi ku nos muchanan lo komprondé loke nan ta skirbi i lesa muchu mas mihó. Nos muchanan ta bira mas krítiko di pensamentu i lo ta mas prepará pa duna nan opinion durante lès den nan propio idioma. Komo ku nan ta dominá esaki, nan por ta mas mondig, hasi mas pregunta i dor di hasi pregunta bo ta siña. Kumpliendo asina tambe, por ehèmpel, ku parti di SDG 4 ku ta pará pa enseñansa i e kompetensianan di siglo 21, un dje sei, un dje kuater seinan ta critical thinking, problem solving. Si tin tempu nos ta bin bèk ariba esei. Pa nos kontinuá, esaki ta ta e promé lèsnan novèmber i yanüari, dus kada seis siman òf ocho siman tin e lèsnan. Un kantidat di tur e dosentenan ariba screen aktualmente por a mira ku ta asistiendo na e lèsnan, dosentenan di eerste klas di tur basisschool na Aruba plus e kabesantenan di dicho skol. I pa nos kontinuá, maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i komprondé loke bo ta lesa. Pues esaki ta un parti di e presentashon ku mi ta bai kompartí ku miembronan di prensa. Tambe nos lo bai tin un jingle ta saliendo dentro di korto, dentro di un siman, ku nos lo bai motivá i pa pueblo tambe por komprondé i karga e pakiko nos ta move e kambio grandi aki ku e maneho di idioma na klasnan chikito lo kunsa den bo propio idioma. I pa mi tòg ilustrá esaki, desde inisio mi a repasá e historia. Ta dos rapòrt resien ku a wòrdu publiká den 2023. Nan ta riba e site di Directie Onderwijs ea.aw. Dus bo mes por busk'é responsabelmente ei riba i por mira tur historia i tur dokumentonan, i nan ta verwijs na kada kapítulo na otro rapòrtnan, i ora bo lesa nan tur ta mustra den direkshon aki ku ta prudente pa un hóben tin oportunidat di siña den su moedertaal, den su propio idioma, i risibí, por ehèmpel, hulandes den kaso aki als vreemde taal. Korekto? Esei ta e direkshon ku nos lo bai. En prinsipio, e pregunta ku mi por kontestá di diferente manera. Den un situashon natural, e papiamento ta e idioma ku mayoria mucha ta komprondé mihó. Dus na momento ku tambe papiamento ta usa hopi pa por yuda nan komprondé loke nan mester siña. Pero formalmente loke ta bai tuma lugá ta ku antes muchanan tabata siña lesa, pats boom, di biaha, sali fi kleuter, drenta eerste, siña lesa na hulandes, kosnan ku nan no ta komprondé kiko nan ta lesa, anto awor aki nan ta bai hasi stap ei na papiamento promé. Anto a base di esei nan ta siña tambe e hulandes. Pues es na mi por hiba boso bèk den tempu boso ta den skol, bo tabata haya lezen en schrijven, awor aki bo ta bai haya lesa i skirbi. Esei ta e úniko kos na papiamento pa awor. E no ta lo ideal. Lo ideal ta loke b'a puntra. Lo ideal ta ku nan por usa nan idioma, usa loke nan ta fuerte aden, anto pa esei nan usa pa siña. Ainda durante e rueda di prensa di gobièrnu di Aruba, Minister di Asuntu Ekonómiko, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel, señor Geoffrey Wever, a presentá na prensa e trabou ku a realisá durante e último biahe na Hulanda, kaminda a tuma lugá diferente reunion i importansia di esaki. Mi ke ku na e momento aki importante ta pa nos kontinuá ku e trabou ku a wòrdu hasí, e relashon ku nos a sera na Hulanda, e kontakto ku nos a haya, i ora nos ke perkurá pa nos keda den kontakto ku nan i pa por hasi e tipo di leads nan aki algu tangible, algu real tambe na Aruba. Nos a hasi un invitashon na tur esnan ku ta na Investment Summit pa bin Aruba den luna di ougùstùs, rònt di 24 di ougùstùs, ora ku Aruba ta selebrando 200 aña di Oranjestad. Nos ta deseá pa e grupo di invershonista ku ta interesá pa invertí bin Aruba komo parti di un mishon komersial. Pa hopi aña no tin un mishon komersial di Hulanda pa Aruba, so mas ku 10 aña no tin un mishon komersial, i pa e motibu ei tambe nos a hasi un invitashon durante e summit pa nan partisipá na esaki. Esaki ta algu ku nos ta bai organisá den siman luna nos dilanti, pa asina nos konkretisá e esfuerso ku nos a hasi durante Aruba Investment Summit. Masha danki. Ayera a tuma lugá e di dos edishon di Foro Nashonal pa Adulto Mayor, den un ambiente di solidaridat, 150 stakeholders a uni forsa pa sigui e diálogo ariba tópiko ku a inisiá un aña anterior relatando na enbehesimentu. A risibí presentashon di tres grupo di trabou riba enbehesimentu aktivo, kuido na kas i kuido den un instansia. Minister di Adulto Mayor, Ursula Arends, a selebrá mas riba akuerdo ku a keda konkretisá durante e foro. Nos a kulminá e Foro Nashonal pa Adulto Mayor, e di dos edishon aki na The Hilton, kaminda ku mester bisa partisipashon un biaha mas grandi di tur stakeholders ku mester duna nan input. duna nan comentarionan pa asina kila nos por sigui formalisa e plannan concreto pa loke ta trata con nos ta bay atende pa traha na bienestar di nos adultonan mayor. Nos a culmina awe e di dos foro caminda cu nos a anuncia tambe e firmamento di un intentieverklaring caminda cinco partner conhuntamente cu Gobierno di Aruba a firma pa asina ki nan a duna inicio na e dagopvang, e proyecto Pasadia cu lo bay tuma lugar den diferente barionan rond di nos isla pa asina ki nan fungi como un dagopvang pa nos adultonan mayor pa asina ki nan tene nan activo y di e forma aki tambe reduci e presion cu ta wordo poni riba e wachtlijst pa drenta den kasnan di kuido. Mi mester bisa ku kandidat di informashon a wòrdu kompartí awe. E stuurgroepnan a presentá loke a wòrdu hasí desde ku a kulminá e promé foro nashonal desde òktober 2023. Durante e sinku lunanan aki vários trabou a tuma lugar i e stuurgroep, e 26 instansianan ku a firma e konvenio nashonal a wòrdu repartí den tres werkgroep ku a presentá awe loke nan a enkontrá. Dus e. Problemanan, pero tambe a proponé solushonnan i awor aki nan tur esakinan ta bai wòrdu verwerk den un plan konkreto pa e próksimo biaha ku nos tur bin huntu presentá esaki i tambe presentá kon nos ta bai finansiá esaki pa asina kinanan konhuntamente ku tur e partnersnan nos por sigui traha na bienestar di nos adultonan mayor. Ora nos bolbe, Fundashon Beyond Sports Limit a organisá un tremendo inisiativa pa personanan ku limitashon di subi Sero di Hooiberg. Tambe beachnan ta yená ku tèntnan kla pa kampamentu i turistanan kurioso pa sa motibu tras di esaki. Nos ta bèk mesora. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Y recientemente a tuma lugar un tremendo iniciativa di Fundacion Beyond Sports Limit, na unda personanan cu limitacion a subi e Cero de Hooiberg. A conta cu un grupo grandi di voluntarionan pa asina yuda haci e actividad aki uno posibel. Parlamentario Darlene Erasmus ta elabora un poco mas ariba e iniciativa aki. Mi kier Pone un punto di atencion na ayera cu a tuma lugar un bunita, bunita actividad na Hooiberg, na e Cero di Hooiberg, unda Fundacion Beyond Sport Limit a haci un bunita, mi ta bisa un bunita actividad unda e personanan cu limitacion, si mi por bisa 20 persona cu limitacion por a subi pa prome biaha e Cero di Hooiberg, unda tabatin 60 boluntario presente pa asina duna un man Pa asina esaki e soño di kada mucha hoben por a bira realidat. Unda nos por a mira e parti di Arumil presente, nos por a mira e otronan nos por a bisa e parti di ambulans presente, tur a a uni huntu pa asina hasi e soño aki posibel. Nos por a mira tambe kon e e karanan di alegria, nos por a mira e pueblo, e la e ta un parti hopi emoshonante Pa mira esaki, asina ku debes di e muchanan hóbennan ku limitashon tambe por a haya oportunidat pa asina subi tene tòp pa asina ku nan por a wak nos dushi bunita Aruba kompleto. Esaki sigur ta di gradisí Dus e boluntarionan, e fundashonnan ku a yuda pa esaki por bira realidat. Den un conferencia di prensa, lider di fraccion di AVP Mike Eman ta trece dilanti su preocupacionnan pa loke ta trata e maneho di e gobierno di Gabinete Wever-Croes dos. Un topico cu a pone enfoke riba dje ta e salubridad aki na Aruba, cifranan di mortalidad cu a conoce un aumento ultimo tempo, añanan, y esaki ta alarmante. Señor Mike Eman ta sigui splica. Y nos ta mira tambe, recientemente nos a publica esaki, e jaarverslag di Raad van Advies cu ta bisa cu e gobierno aki a biba den e cartera di nos conciudadanonan y pa e motibo ey awe tin un crisis completo den nos comunidad. No tin un ley, no tin un proposicion cu segun Raad van Advies ta basa ariba e publieke belang, e common good, e bon comun, pero tur ta basa ariba ranca placa for di nos conciudadanonan y esaki ta conduciendo na e crisis. E gañamento di señora Evelyn Wever Croes cu a pone nos cu Hulanda ta bisa cu nan no tin confiansa mas den Aruba. Si bo mira e realidad di nos pensionadonan cu placa no ta yega mientras cu a bisa nan cu ta bay aumenta pensioen, ta bay baha e edad di pensioen, awor bo ta kita remedi di nos grandinan cu nan tin cu paga y a bisa cu ta bay drecha cuido medico, den tur MFA ta bay bin cuido medico, ni specialista nos hendenan por wak awor. 23% mas di nos conciudadanonan ta fayeciendo na man di e maneho aki di señora Evelyn Wever Croes y nos a haci pregunta ariba e 23% aki pasobra nos ta preocupa. E por tabata ta simplemente cosnan cu tabata relata na covid, pero na e momento aki mas y mas informacion cu nos ta hañando di cuido medico na Aruba ta cu no tin acceso suficiente na dokternan di cas, no tin suficiente acceso na specialistanan y nos ta mira den hospital cu nos a laga den construccion un hospital nobo cu no por keda di caba di termina e hospital aki y tur dia nos ta mira mas hende bandonando Aruba, mas specialista bandonando Aruba, nos ta mira mas verpleegster saliendo for di hospital pa bay na IMSA. Tin un crisis total den e pais y e crisis aki ta traduciendo su mes den e cos di mas pior cu por tin, cu ta den e cuido di salud di nos hendenan cu ta bayendo atras y den e cantidad di mortalidad preocupante na Aruba. Parlamentario Mervin Wyatt-Ras tambe a toca e topico di salubridad aki na Aruba, cu enfoke ariba e cifranan di mortalidad. Su persona ta menciona cu kier haci un investigacion aki na Aruba pa asina haya sa mas di cerca kico ta e motibonan pa e aumento di e cantidad di personanan cu ta fayece riba nos isla. Parlamentario Wyatt-Ras ta sigui elabora. Na Hulanda ta a konstatá tambe un sifra di 5% di oversterfte, dus mas ku tempu di covid, i a hasi un investigashon a resultá ku esaki tin di ber ku e atraso, e retraso en todo kaso den e diferente behandelingennan, e tratamentunan médiko i diagnosesnan i tambe pa motibu di strès. I esaki tambe nos kier hasi investigashon kinan na Aruba. Mi por a tuma nota di un colega den Parlamento, señora Yarzagaray, Setty Christians Yarzagaray, cu ta bisa cu ya e cifra aki, dus e ta bagatalisa, e cifra aki tin djaber cu envejecimento di nos poblacion y tambe malesanan cronico. E ta bon pa bisa asina, e ta djis un contesta ariba locual cu nos ta bin como pregunta y como preocupacion, pero mi ta haya cu nos pueblo merece miho. Nos pueblo cu awoki ta worde azota door di tur e medidanan cu gobierno a tuma cu ta touch nan salud directamente, pasobra hopi di nos ciudadanonan no por haya nan medicinanan ora cu nan bay busca nan medicinanan na un botica pa motibo cu nan no por paga pa cierto medicinanan y esaki ta bay afecta no solamente awoki, pero den futuro tambe lo afecta salud no solamente di nos grandinan, pero tambe di nos muchanan, nos hendenan den edad hoben y un dado momento esaki tin su refleho tambe ariba e salud di nos ciudadanonan. Den un conferencia di prensa, señor Otmar Oduber a bin dilanti pa declara un denuncia riba loke ta tumando lugar na Parkietenbos. Na e momentonan aki tin algun keho tambe di e personanan den vecindario ariba e holó insoportabel cu por a nota na Parkietenbos. E problema principal cu politico Otmar Oduber ta trece dilanti ta e decision cu a wordo tuma pa cu e sistema cu ta bay kima e desperdicionan of sludge. Señor Oduber ta amplia. Nos tur sa cu dump a opera mas cu 40, 50, 60 aña. Nos sa tambe cu gobierno tabata dehado den percura pa tin un hindervergunning pa por opera. Sin embargo, na e momentonan aki, e intencion cu nos ke condena awe, nos ke no solamente condene, pero nos ke denuncia. E intencion cu tin di DOW, Gobierno y e Minister mas en particular di Medio Ambiente den e caso aki, di ke bay bek na e sistema di un open air burner cu no a funciona caminda cu nos a wordo a wordo constata den raportnan di DOW y mi ta reta DOW den e caso aki pasobra no por ta posibel cu cinco aña pasa, Ora bon cinco aña pasá, no algun dia pasá, ba traha un raport caminda ba mustra riba e hecho cu bo ta descualifica e sistema di kima e sludgenan aki. Kico ta sludge un bia mas pa nos papia manera ke ta? E awa di riool, e awa di wesenan di henter Aruba, di loke ta desperdicio humano cu ta wordo hiba na e RWZI cu no ta funcionando tampoco na Parkietenbos akinanan y ta wordo kima na un forma caminda cu full e aire E huma ta bai ta den aire akinanan den Parkietenbos i òf kaminda ku e minister disidí ke ke bai kuné. Pasobra mi a komprondé tambe ku intenshon ta pa bai halele pa evitá e krítika na na Parkietenbos. Lo tin intenshon pa bai kuné na San Nicolas e ora, kaminda ku ta bai krea e mesun problema ku e holó stinki, ku e inhigieno ku tabata ta ku e rapòrt e tempu ei di DOE. Mi ta bai duna prensa kada un di boso tambe un kopia di e rapòrt e tempu ei sinku aña pasá ku DOE a konstatá ku tau ta pagando mas di un punto shete mion florin pa aña na e sistema aki di open air burner ku no a funshoná, a par'é e tempu ei pasobra e tabata únikamente kima e kaska di e sludge ku ta wòrdu hinká huntu ku palètnan ku ta wòrdu kimá, pero ku práktikamente mi ta bai duna boso tambe pòtrètnan e tempu ei dje rapòrt kaminda e sludge tabata sali pa 90% sin wòrdu kimá, tabata wòrdu mesklá ku e sushi ku tin ariba dump. Derá den dump i p'esei nos tabatin e gran kantidat di muskitanan ku tabata tin tur tempu. Tentnan ta kla i kampamentu a kuminsá p'e dos simannan venidero. Loke sí por mira hopi ta turista ku ta lur i ta puntra pakiko e tentnan riba beach. Nos kolega Yento Lu a bishitá un di e sitionan di kampamentu pa sinta puntra nos koleganan, nos lokalnan, pakiko kampamentu ta forma parti di e tradishon di Aruba. Yentel, e turistanan kier sa mas di kampamentu na Aruba. Tele Noticia televidentenan bon nochi. It is Easter and on this island of Aruba it could only mean one thing. It's officially camping season. Did you know that we have visitors who've been coming to the island for more than 20 years who still aren't sure why there are tents on our beaches during Easter? Also, I speak to the nicest local family who gives me insights as to why this camping period is so magical. And we get into the fact that naturally, because there are more friends and families utilizing our beaches, that we are going to generate more trash. Lucky for us, our local campers are aware of this and they will be making an effort to keeping the area clean. Without fail, you will see tents camping out on the beaches all over Aruba every single Easter. That's because it is a local tradition here. Do our visitors, though, know what's going on when they see the tents? Let's find out. Are you a visitor? Yes. Can you tell me um, where you're sitting right now, across from us, there's a lot of camping tents. Um, can you tell me what your thoughts are on them? Uh, what, did, what do you think is going on here? Well, uh, it's probably people from the island camping out. Um, I'm not quite sure why, but I would take the opportunity to camp out if I could. It would be fun. Aileen can't be the only one curious about these tents, especially since she's been to the island more than once during this time of year. Is this your first time on the island? No. How many times have you been here? Hmm, more than 20. Okay, this is great. so you've been here more than 20 I've times. seen them out there before, but I've never known exactly why. Would you like to know why? Sure, I would. Okay. Um, so uh, this is a local tradition um, on the island where every single Easter that comes around. Oh, that makes sense. Oh, wow. That must be so much fun. so what do you think about that? I love it. I love it. Get together with family on a holiday, nothing better than that. Aileen's got that right. Family time is one of the main reasons people do the traditional campout. Take the Hayen family, for example. I stumbled upon them and it was the coolest thing. I walked by them and they were simply enjoying a peaceful breakfast at their setup as if they were at home, but in reality, they're living on the beach. They've been doing this tradition for more than 20 years and they love it. It gives them undivided attention to one another. Normally we come as a family and we stay here for 2 weeks together. We shower outdoors, we sleep in tents, we cook, we play. It's like you're home away from home. Not much electronics. You can play outside, so you feel the vibe of the family together. There is so much to love about this lovely family tradition. Claudine and her family tells us a few of their favorite things that they enjoy the most while camping out on the beach. I love that we are in the nature, so you can get a relaxation from the real world. You get to spend time with your family. At the beach is very clean. Normally you're kind of indoor, you're eating your breakfast, your thing, but this one is really, really outdoor, so you're feeling more free. You have more, you're eating with more people. And normally you do two, three, or depends how many parts of the family you are in the room. But this one is very, very unique vibe. How old are you? 14. What do you love about camping? Oh, that I can spend time with my family. I love my family so much that I want to see them every day. So that's why I love camping. For those who are wondering, this is a very controlled and regulated campout. These tents are all permitted to set up here for 2 weeks. You have to get the permit at the police station. There you have to fill out a form that says how many people will come camping, how many tents, if there's a gazebo, a stereo system, a kitchen, a bathroom, everything. And then they will evaluate it and they will give you a price. Some would maybe classify this as glamping because families do get creative in order to live comfortably for 2 weeks. As you can see, this is pretty much a fully equipped kitchen. There's an outdoor shower here. People get even more creative, like this, for example. It is a solar powered gadget to operate the fan by this inflatable bed. There's hammocks and so, so much more. Francis says it's actually quite a lot of work to get completely set up, but it is all worth it at the end. And in terms of killing time, families simply go back Just to basics. Talk, make others laugh, and just play games. Men's you need Uno flip, dominoes, or just do a book puzzle. I noticed a lot of trash neatly placed by the garbage bins, waiting to be collected by waste management. This was great to see because it is really important for our local campers to know just how crucial it is for them to clean up after themselves during their stay on the public beach. It will be nice if everybody take their trash and put it up front so the waste truck can get it, because mostly we get plastics and cups and everything, and they can go to the beaches, and that will not be looking good for the tourists nor the fishes. And so you and your family, you do your part. Tell me how Yes. you do your part. We have trash bags right there. We have one big one, so we keep on filling that one until the day that yes, until the day that the trash truck comes, so we can put it out there so they can get it. So we try to keep our place as clean as possible. I have actually personally never participated in this local tradition of camping here, but I'd really like to after the interviews that I've done today. Signing off right here on Eagle Beach, I'm Yentl Lieuw. Pa Telenoticia. Danki, Yentl. Den un entrevista ku Miosoti Strom, trahadó sosial di Fundashon Antidroga Aruba, a elaborá riba e kampaña di temporada di kampamentu. E kampaña aki ta pa yuda e siudadano ta mas konsiente tokante e bebementu den temporada di kampamentu, mirando ku vários insidente por sosodé. Miosoti di Fundashon FADA ta elaborá mas riba e kampaña i tambe unda e grupo lo ta pasando den dianan aki. Den e kaso aki, nos a kuminsá ku kampaña pa loke ta kampamentu, mirando ku ta un temporada hopi druk, vooral no solamente famianan ta uni huntu pa kampamentu, pero amistatnan tambe. Ta hopi importante pa konsientisá den momento di gezelschap aki loke ta e uso di loke ta alkohòl. Pero ta algu ku nos no por evitá, pero si nos ke konsientisá komunidat i e importansia di hasi un forma sano, limitá, vooral si bo tin ku kore bai kas bèk. I no solamente loke ta outo, pero tambe na laman, ora bo ta riba sea-doo, tambe riba boto, tambe mester tene kuenta ku loke ta e famia, né, muchanan den awa pa no tin desgrasianan ku nos por evitá p'esaki. No, den e kaso aki na karnaval nos focus mas mas riba loke ta e bòrchinan, kaminda ta mas visibel. E biaha aki nos ta bai ta un tiki mas outreachen. Team Amigo Didi ta bai ta partí den dos grupo, kaminda nos ta bai ta na e parti pariba i tambe parti pabou na e kampamentonan pa asina trese dilanti e foyeto di Amigo Didi ku informashon. Pero tambe danki pa duna danki tambe pa e sosten ku nos ta risibí. Nos ta duna un bala tambe pa asina un tiki mas visibel pa wak ku nos ta ei pa kòrda riba dje pasobra nos por bisa hopi pero ta importante pa e ta visibel tambe. Korekto, nos a parti den dos grupo, nos tin kuponan limitá, si den e kaso kinan nos tin balanan limitá, nos a parti nan pa gruponan, souiso kabes di famia ta haña uno, pa asina nos por zòrg pa tur hende por yega na esaki. Den e kaso kinan nos a kuminsá awe, nos ta bai tin djaweps tambe i pariba di brùg ta bai te djasabra, kaminda nos ta bai tin diferente voluntario ku lo ta pariba di brùg pa loke ta e partimentu di e foyeto i tambe e bala. I mas aki rato, awe ta 27 di mart ta Dia Mundial di Teatro i rond mundu ta konta ku vários evento di teatro aki na mundu. Tambe den nos sekshon di salud haya sa e diferente tèstnan ku abo por tuma pa detektá kanser di tripa. Keda ku nos, Telenotisia ta bèk aki rato. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Liba mi sinti kabes. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Aswin tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Oké, oké, e ta zona bon sí. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Y televidente, awe ta Dia Mundial di Teatro, cu a inicia na diesnuebe sesenta i dos pa Instituto Internacional di Teatro y ta ser celebra globalmente riba bintishete di mart cada aña. E ta conta cu varios eventonan di teatro rond mundo, resaltando e importancia di teatro y den fomenta un cultura di paz. Cada aña un figura prominente ta entrega e mensahe internacional di Dia Mundial di Teatro. Y asina reflexionando riba e rol di teatro den promove pas. E prome mensahe a ser skibí pa Jean Cocteau na 1962. E mensahe di 2023 a ser entregá pa e aktris di Egipto Samiha Ayoub i pa 2024 e outor dramátiko noruego Jon Fosse a skirbi e mensahe Arte ta pas, subrayando e balornan fundamental di teatro i su esensia pasífiko i universal. Telaruba kier a felisitá tur esnan ku di un òf otro forma ta dediká na e arte di ekspreshon aki i ku por sigui stimulá e hóbennan pa usa nan talento mas den teatro. E aña aki, pa di dos biaha Kiwanis Club of San Nicolas lo organisá nan evento Kings Night Street Fair ariba 26 di april. Giandra de Cuba di Kiwanis Club of San Nicolas a komentá ku e evento aki lo ta yená di aktividatnan, músika i mucho mas. Ademas Jennifer Geerman di Kiwanis Club of San Nicolas a elaborá mas detayadamente tokante e evento. Nan tur dos ta elaborá mas. Esaki ta nos di dos aña ku nos lo ta tresiendo pa e komunidat henter lokual ku ta Kings Night Street Fair. E Kings Night Street Fair aña pasá nos a tuma Kaya di San Nicolas kompleto over. E ta un evento ku ta ta yená kompleto. Nos a trese komunidat henter di Aruba San Nicolas i e aña aki despues di ku nos a risibí diferente petishon nos a disidí ku nos ta bai trese un biaha mas pa e pueblo henter di Aruba Kings Night by Kiwanis Club of San Nicolas. E evento aki ta unu ku ta bai ta yená ku diferente aktividat, músika, kuminda, entretenimiento pa henter e famia por bini huntu i selebrá lokual ku ta e Dia di Rei. E lo bai tuma lugar den e kayanan di San Nicolas. E lo kuminsá for di Aruba Bank, San Nicolas Branch, te ku Charlie's Bar. Einanan nos lo tin un nos lo tin dos banda riba stage y tambe dos DJ. Nos lo tin diferente food vendors y tambe cosnan di bebe pa henter famia. Lo tambe tin entretenimento pa mucha y tambe pa hende grandi. Asina ta henter famia por disfruta di e anochi aki. Y tambe nos no por laga afo, nos famoso K-pop sale tambe ta bay ta on den nos clubhouse. Dus asina ta, henter famia por haci nan shopping, nan por cana disfruta di un dushi cuminda crioyo of tambe e delicatesanan di Hulandes. Esaki ta nos di dos aña consecutivo, aña pasa nos tabata tin mas o menos mil persona cu a atende e evento aki y e aña aki nos ta primira cu lo ta bay tin hopi mas cu mil persona cu lo bay atende esaki. Dus mi kier a invita comunidad di San Nicolas y comunidad di Aruba completo pa asina pasa y ban hunto uni y disfruta di e anochi aki. Esaki ta un evento pa trece henter comunidad hunto y asina e disfruta di nos Kings Night Street Fair. Den un entrevista ku president di Sentro di Bario Playa Pabou, organisador di evento i tambe patrosinador Citizens Insurance Aruba ta elaborá riba nan evento ku lo wòrdu organisá dia 26, 27 i 28 di aprel próksimo. Mañan, durante oranan di anochi komunidat di Aruba lo tin e oportunidat di registrá pa e evento aki kaminda lo partisipá pa bulamentu di fli i tambe fli di lus. E organisadornan komo tambe patrosinador ta elaborá mas riba e evento aki di Ban Hisa Fli. Awe nos ta kinan pa anunsiá ku Dia di Rei nos ta bai tin otro kompetensia di fli. E biaha aki e ta un tiki mas otro pasobra e biaha aki nos ta bai tin flinan di anochi, flinan ku lus. Ke men ya ki kaba mi ta invitá tur hende pa bin no solamente pa partisipá pero tambe bin akinan pa wak kon e flinan ta subi. E aña aki nos a haña tambe koperashon di dos instansia, na mi man drechi Citizens Seguro i na mi man robes mi tin Luis Ras. Luis a bin na kuminsamentu di aña serka nos ku e proposishon pa yuda nos den e organisashon i nos a asept'é ku dos man. Luis, nos ta gradisí bo pa bo koperashon i nos ta spera ku den futuro nos lo por sigui traha huntu trobe. Fli di lus e ta bai kuminsá di shete ora i mei bai ariba. Dia 27 di aprel ta bai tin e evento lo kuminsá pa ocho or di mainta. I tambe 28 di aprel tambe tin e kompetensia di hisamento di fli ku ta un kompetensia di un flinan un tiki mas grandi di dos meter te ku tres meter. Pa djaweps awo nos tin inschrijving ku ta bai ta na Citizens Insurance pa shete ora i mei. Tur e partisipantenan ku kier partisipá por pasa libremente tuma òf bin hasi bo inschrijving pa e dia anochi nan. Tin di diferente kategoria. Manera fli di lus ta juan djesinku florin i pa djasabra e kategoria A, B i C, manera kategoria A ta djesinku florin, kategoria B ta 20 florin i kategoria C ta 25 florin. Esei ta pa e djasabra ku ta dia 27, dia di Rei, i dia 28 ku e fli di dos meter pa dos meter 50 ta sali 25 florin i pa dos 50 pa tres meter ta 30 florin. Esei ta dia djaweps ora aki pasa inskribí. E evento lo bai ta unu grandi pa e dia ku ta bai bini. Nos lo bai duna mas informashon den e siguiente simannan ku ta bai bini. I un bes mas ta duna danki na Center Playa Pabou un biaha mas pa organisá un evento pa e komunidat aki di Aruba. Pa nos di Citizens Insurance nos ta sumamente contento y orguyoso di por sponsor un tremendo actividad, hisamento di fli. Mi kier a haci un invitacion pa tur persona, comunidad di Aruba, bario di Bushiri, Madiki, Rancho, Madiki Kavel, Aruba henter, pa bin djaweps awor inscribi di shetor y mei pa nuebor na oficina di Citizens Insurance na Dominicanessenstraat cinco, e ta keda net patras di Maria College na Playa. Dus nos ta warda boso sin falta pa bin inscribi pa e actividad aki cu lo bay ta uno hopi grandi. Den un entrevista ku pastor Frank Daal di Good Samaritan Christian Center ta elaborá riba e tayer Músiko a Músiko ku lo ta tumando lugar entrante mañan. Vários eksperto di eksterior lo kompartí nan eksperiensia i yuda tur hóben ku ta gusta i kier sa mas di e mundu di músika. E ta great pa anunsiá ku despues di djeskuater aña, Músiko a Músiko ta bèk na Aruba. Ante bèki nos ta den un kolaborashon di Iglesianan Kristian Aruba, nos propio iglesia mes tambe, i tambe Departamento di Kultura di Aruba, muy en partikular Maestro John Montoya ku a yuda nos di tur forma ku e por a yuda nos pa e evento aki por ta posibel. Kiko ta músiko a músiko? Akinanan i nan ta biniendo Aruba kaba, nos tin parti di nan kaba akinan, ta mas o ménos bintidos músikonan i artistanan kristian profeshonal i nan ta bini di tur parti di mundu. Nos ta papiando di Zuid Amerika, Central Amerika, di di Merka mes, for di Nashville i nos tin hendenan ta bini tambe for di Europa i nan meta ta pa inspirá i train Studiantenan pa nan bira, bo por bisa, músikonan tresiendo un adorashon na na nivel haltu dilanti di Dios. Dus e ta importante ku loke músiko músiko ta hasi, mi ta splika un disa kinanan kon nan ta orientá bo kon pa usa bo talento, Pakiko bo tin e talento ei i kon e kurason tras di dje lo mester ta dilanti di Dios? Anto nos ta bai hasi esaki atraves di tayernan. Dus nos ta bai tin tres dianan di tayernan intenso. Anto akinanan nos ta papiando di baho, Nos ta papia nan di kitara eléktriko, kitara akústiko, sonido, pasobra bo por tin un tremendo banda, pero si e sonido ta malu, e ofrenda dilanti Dios no ta bai bon. Nos tin tambe e bia aki Digital Audio Workstation, ku ta algu nobo ku ta wòrdu usá den iglesianan. Nos tin un profeshonal ku por train den esaki i tambe den drums. Nos tin tambe perkushon, nos tin tayernan di dansa, teatro i di mes kanto tambe. E nivel no ta importá, por ta bo ke bai bira un músiko, bo no a kuminsá ainda, e konferensia aki ta pa bo. Por ta bo a kuminsá kaba, òf por ta ya bo ta bayendo kaba òf bo ta avansá asta. Tur esei ta ta posibel den e konferensia aki, pasobra bo ta bai tin akseso na profeshonalnan den den bisa loke ta artista, pero tambe profeshonalnan loke ta músiko. Pues nos ke di mes yama bon bini na tur e nashonnan aki na Aruba, muy en partikular i aweró nan ta bai wòrdu entrevistá e direktor ku ta saliendo i fundador Wayne Hilton i tambe esun ku ta subiendo awor aki nan e direktor ku ta subiendo ku ta Christian Durey. Durante e promé entrevista, Dòkter Frank a splika nos mas tokante kiko ta kanser di tripa, komo tambe su faktornan di riesgo. Pero pa por sa sigur si e pashènt tin kanser di tripa, e ta nesesario pa hasi diferente tèst i tin un diagnose. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo splika mas tokante tèstnan ku por hasi pa diagnostiká kanser di tripa i kon pa trat'é. Durante e promé parti di entrevista, Dòkter Franca a splika nos mas tokante kiko ta kanser di tripa komo tambe su faktornan di riesgo. Pero pa por sa sigur si tin kanser di tripa, e ta nesesario pa hasi diferente tèst i tin un diagnose. Diagnose di kanser na tripa nos ta hasiel ora nos ta hasi un kolonoskopia. Un kolonoskopia ta un tèst na unda ku na hospital bo ta haña un sedante, bo ta drumi anto ora nos ta drenta ku un slang fini nos ta kontrolá ful bo tripa grandi. Por ehèmpel nos por wak un leshon, un tumor, ku ta kanseroso, nos ta tuma biopsia, nos ta mark'el. Despues ku nos wak e tumor, nos ta manda e biopsianan, nan ta wòrdu studiá, nan ta hasi, nan ta studia nan na Aruba mes, no na Hulanda, Aruba ta hasi tur kos. Nos ta scan e kurpa, tin bia nos ta hasi un MRI scan, CT scan, i despues nos sa den ki stadio e tumor ta, òf e kanser ta. Dependiendo di e etapa di kanser, tin tratamentu ku por trata e kanser. Tin tratamentu kurativo komo tambe tratamentu paliativo. Dòkter Franca ta splika nos mas tokante e tratamentunan. Tratamentu kurativo ta ku bo por kòrta e pida tripa ei afó, ku e tumor, ku tur e sistema linfátiko. Esei ta un tratamentu kurativo. Tin bia ora bo kabi operá ainda bo tin ku duna kimoterapia pa reenforsá i mata e otro kliernan ku a keda. Por ehèmpel, otro tratamentu por ta radioterapia. Sigur ora e kanser ta trata di e kanser mas abou, dus den bo rectum, den bo endeldarm, tin biaha ta un kombinashon di kimoterapia ku radioterapia i tin biaha lastimamente e kanser ta asina avansá ku no solamente por duna tratamentu paliativo. Paliativo ta signifiká ku nos no por kura bo di e malesa pero nos por trata e malesa mes purba frena e malesa. Aruba ta ekipá kompletamente pa diagnostiká i trata kanser di tripa. Ta hopi importante pa realisá ku na Aruba nos ta hasi tur esei. Na Aruba nos ta hasi kolonoskopia, nos ta diagnostiká, nos mes ta wak aki nan na nos patolognan, nos ta hasi MRI, nos ta hasi CT i si ta nesesario pa bo haña bestraling nos ta hasié na Aruba na EMSAM. Nos resultadonan di e bestralingnan ku nos ta bezig ta hasiendo na San Nicolas na EMSAM ta hopi bon. Ke men i riba esei mes si bo ta mester un trato un poko mas avansá nos ta por duna bo e tratonan avansá. Loke ta kimoterapia, imunoterapia ku esei. Na Aruba nos ta traha ku Protocolnan hulandes, protocolnan europeo, protocolnan mericano, dos nos tratamento, nos diagnose na Aruba ta hopi up to date. Esei mi ta kere ta algo importante pa enfatisa. Kanser di tripa ta un malesa ku ta afektá mas tantu personanan di sesenta pa setenta aña di edat. Pero últimamente tin un preokupashon no solamente na Aruba, pero mundial, di kasonan di kanser di tripa den personanan mas hóben. Nos sa ku malesa di kanser di tripa ta un malesa ku nos sa ku ta mas tantu den e entre edat di sesenta ku setenta aña. Por ehèmpel e último dies aña e averahe di e edat ta 63. Nos sa ku e ta mas hopi den hòmber ku hende muhé. Ta importante pa realisá. Esaki ta signifiká ku mas hende hòmber ta haña kanser di tripa ku hende muhé. Edat di 63 ta e averahe. I ora bo bai wak e datosnan tambe, bo ta wak bèrdat ku entre edat di sesenta, setenta, 75 einan ta unda ku mas hende ta haña kanser di tripa. E otro ku ku tambe ta alarmante ta ku nos ta wak na hendenan bou di 55. Ke men si nos sa ku e averahe ta 63, nos sa ku e ta un averahe, e ta un malesa di un hende un poko di edat, pero awor ku nos wak un tendensia ku ta mundial, ku a kuminsá, Merka tin tur e datonan ku ta mustrando ku eigentlik e malesa aki ta biniendo den hendenan bou di 55. Mi ta papiando den kuarenta i piko aña, bou di sinkuenta aña. Esei a pone ku Merka tambe ta hasi un programa di screening i nan ta kuminsá na 45 aña. So nan ta kuminsá chèk hende na 45 aña kaba. Terwèl na Hulanda nan ta chèk desde 55. Ke men bo ta wak kaba ku e trend mundial di uno, e insidensia ku ta subiendo, pero tambe e insidensia bou di hendenan mas yòn, ta papiando bou di 55, ta pone ku nos tambe ta kuminsá hasi algo otro. I e trend mundial ta e trend ku nos ta wak na Aruba. E no ta, Aruba no ta un excepcion. Cu nos por implementa un programa di screening ta hopi importante pa poblacion compronde pakico y logicamente participa. Mas hende participa, mas trempan nos lo por gara e malesanan premaligno, nos por gara e polipnan benigno y logicamente ataca y haci algo cu e mortalidad halto di e malesa fastioso aki. P'esei ta importante pa haci bo test na ora y trempan. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y aki un rato, cuminsa prepara pa participa den Aruba Bank su Walk and Run 2024. Y den internacional den aña 2025, muchanan bou 16 aña lo no tin acceso na medianan social. Tur esaki y mas na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E tan popular Walk and Run di Aruba Bank tin un biaha mas y anticipacion ta halto pa 4 dia di evento den 4 diferente districto. E ta tumando luga dia 20 pa 23 di mei. Dia 2 di mei proximo registracion ta habri pa prome 2.500 participante. Partners Subway y Visa ta contento di por tin un biaha mas pa aporta na e gran evento aki. E Aruba Bank Walk and Run ta e vierdaagse mas grandi riba nos isla. Esaki ta un evento pa henter pueblo di Aruba, caminda cu nos ta enfoca ariba movecion y salud. E evento aki, nos ta bay tin 2.500 participante ariba caminda pa 4 dia largo den 4 diferente districto. E evento aki sigur un evento cu nunca ta falta ambiente, dus nos ta spera tambe cu e pueblo di Aruba join nos un biaha mas den nos Aruba Bank Walk and Run. Esaki tambe ta manera menciona, nos di 18 Aruba Bank Walk and Run y nos ta invita tambe sigur henter pueblo di Aruba pa join nos na nomber tambe di gerencia di Aruba Bank. Nos ta informa y oficialmente lansa e Aruba Bank Walk and Run, cu ta bay tuma luga di dia 20 pa 23 di mei proximo. Un biaha mas, mi ta sinti un orguyo enorme pa para akinan como representante di Subway y eigenlijk semper mi ta sinti cu nos schuif aan na Aruba Bank pa nan ta hasi tur e trabou. Pero mi ta keda asombra tur aña trobe con nan ta bin cu ideanan nobo, rutanan nobo, slogan nobo, "Feel the heartbeat", cu ta echt amazing. Mi ta kere tur hende cu ta hasi deporte, sea ta hike, core, landa, despues bo ke sinti dos cos, cu bo ta soda y cu bo curason ta bate ainda. Dus nos ta sinti hopi orguyoso di forma parte di evento eigenlijk mas grandi qua inschrijving, participante, mas cu 2000 participante, 2500 segun mi Etselinga menciona hasta. Semper nos ook un flow enorme ora di inschrijving. Dus e ta keda un evento cu tin hopi interes. Ta orguyoso manera di cu ta orguyoso di ta parti di organisacion aki di Aruba Bank pa organisa e vierdaagse aki, cual ta un actividad grandi y ta cuadra cu meta tambe di Visa, cual ta promove movecion y salud na Aruba completo. Y esaki ta un di actividad cu tin hopi participante, nos ta orguyoso di parti esaki. Manera tur aña, nos ta yuda den parti logistica y organisacion di actividad y nos ta bezig tambe durante e actividad aki riba pia e 4 dia aki yudando cu e actividad logisticamente, pa parti seguridad y parti di registracion, nos ta disponibel na Playa y na San Nicolas pa parti aki, cu nos ta pa dia nan di un, dos, di un par di ora, mas tur aña ta sold out, cu mi kier avisa tur hende keda atento pa ki ora e registracion ta habri, pa bo no perde chance di participa, bo sa cu ta sold out den no time. Manera cu ya Etseling a menciona, Aruba Bank Walk and Run ta dia 20, 21, 22 y 23 di mei. Y aña aki nos ta bay cuminsa den districto di Paradera. E registracion ta bay habri dia 2 di mei pa exactamente 6 or di atardi pa prome 2.500 participante. 2.501 ta bay riba wachtlijst. E registracion ta 25 florin, cu esaki bo por participa durante tur 4 dia di walk and run y tambe bo ta haya bo dry fit shirt, bo props nan cu nos ta parti tur aña y bo bib cu bo chip. Bo bib cu bo chip ta hopi importante pasobra cu esaki bo ta time bo mes tur e dia nan aki. Nos walk ta pa henter comunidad di Aruba. Manera cu nos a introduci aña pasa, tur participante nan cu participa durante tur 4 dia nan, nos ta bay tin un random prize di 500 florin pa esun cu participa durante tur 4 dia. Pero, e biaha aki nos ta bay introduci tambe un finisher's coin. Pa tur esnan cu participa durante 4 dia, nan tur ta bay ricibi e coin aki nan, cu nos ta bay reveal riba nos Facebook durante e dia nan cu ta bini. Tambe ta bay tin premio, of course, pa e runners nan di mas duro. Nos ta bay tin top 5 den e categorianan aki, dus den female y male. Y tambe nos ta bay tin medal prizes den e diferente categorianan cu nos a haci visibel tambe riba Facebook y Instagram. No ta keda mi mas ku kòrda boso ku dia dos di mei registrashon ta habri pa eksaktamente seis or di atardi. E link ta bai ta disponibel via nos Facebook, via nos website i Instagram tambe mas tantu. I nos ta invitá tur hende pa join nos pasobra ku nos evento ta bai tin hopi ambiente, un multitut grandi di persona ta bini pa asina feel the heartbeats. I den un segmento internashonal, pa promé bia den historia, hustisia di Brazil a kondená un persona ku sentensia den prizon pa e krímen ofresé señal ilegal di televishon riba internet. I Florida a aprobá un lei ku lo prohibí hóbennan i mucha ménos di dieseis aña di edat e uso di retnan sosial. E lei aki lo drenta na vigor na yanüari binti bintisinko. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Operación de la Policía Civil contra la piratería llamada 404 se realizó con la colaboración de autoridades no solo de Brasil, sino también de Perú, Estados Unidos, Argentina y Reino Unido. Más de 600 sitios web que ofrecían señal ilegal de televisión fueron bloqueados. Un criminal cuya identidad no fue revelada controlaba una de estas plataformas con 20.000 usuarios registrados. En tan solo un año, con este negocio consiguió acumular alrededor de un millón de dólares. Él fue condenado a tres años y cuatro meses de reclusión y dos años más de detención, según el régimen carcelario del país. En Brasil se estima que hay 47 millones de usuarios de televisión pirata. El perjuicio para canales por cable y dueños de derechos de transmisión podría llegar a 2.400.000 dólares por año. A ver si esta sanción inédita otorgada por la justicia brasileña les motive a otros países a hacer lo mismo. Cortar la señal ilegal de raíz. Desde Sao Paulo, Dan Sister para Telearuba. Finalmente, el gobernador de Florida, Ron DeSantis, firmó la ley que prohíbe a menores de 16 años el uso de plataformas de redes sociales. Esta legislación se impulsó en Tallahassee, la capital del estado, para proteger a jóvenes y adolescentes de depredadores digitales. Puedes tener un niño en casa a salvo, aparentemente, y luego tienes depredadores que pueden entrar ahí mismo, en tu propia casa. Podrías estar haciendo todo bien, pero ellos saben cómo obtener y manipular estas diferentes plataformas. Esta ley exige el permiso explícito de padres y representantes para la creación de usuarios de menores en plataformas de redes sociales. Autoridades locales en el sur del estado consideran que la medida es necesaria para proteger a esa población. Las redes sociales han jugado un factor sumamente negativo cuando tenemos que hablar de los adolescentes. Si se utilizaran las redes sociales y la tecnología para lo que verdaderamente se puede utilizar, fuera una maravilla. Expertos en seguridad estiman que el reglamento podría reducir la exposición de jóvenes a videojuegos violentos. Eh, hemos llegado a un punto que este, eh, este mundo, este país tiene problemas y tenemos que empezar a atacar lo que están dañando a nuestros hijos. Que tengan eh, la discreción parental y que tengan el control parental y bajo esa supervisión podemos saber de que no van a estar utilizando estas redes sociales para propósitos inapropiados. Activistas a favor de libertades civiles cuestionan la ley y alegan que violenta el derecho de los padres a decidir. Y hay muchos niños que dependen en las redes sociales para crear eh, relaciones amistosas, eh, conseguir oportunidades financieras. Esta prohibición entrará en vigor a partir de enero de 2025. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi, te un otro ocasion.